Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. DNA Nationale Assemblee agri fiat fu tyentyi edemoniwet inkomstenbelasting, sosrefi wet loonbelasting. Ala 44 lespeki DNA memre di ben de na kon makandra opo anu, algemene stemmen voor. Marki fu den wet den lin na fu opo a hei efu bigi fu a moni pe edemonibelasting e bigin piki efu koti, o sobun belastingvrije grens. Moro srefi den wet wani doro den belastingschijven meki fatifati, soleki fa Sriba Matuli Krobia Ptaka Walapa e poti sei anga sei na baskita. A kenki fu den wet na wan pisi fu tripartiet akkoord. Tijdelijk zaakgelastigde hoorpresi solanga sekretarsi fu Argentina, Ignacio Sammartino, dri dei wroko 29 december go fisiti bebes ministri Albert Ramdin fu seki anu kon sabi fesi nanga fasi. Natalmenti ben de fu opo Argentina ambassade a dyen na ini Sranan. Sosrefi fu seti grati a fisiti fu ministri go na CELAC nanga o fa den tu kondre kan stinga krasi makandra baka. PTC Polytechnic College Driko Horobi Holband pristeri presidenti Santokhi wan papira di e sori o fa fu tapu ibri wan dangra di kan miti wi ini Sranan, awansi satra fadon na sonde. Wan sani di kande mi anga yu no e si leki wan dangra, wan sani di kan miti wi di de na dungru. A odo taki mankeri no e blaka leki alen. Driko Holband lasi sribi fu sori o san kan miti wi na fu miti wi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.